Evet, merhaba arkadaşlar. Remedy olarak yine farkındalık videolarına devam ediyoruz. Bugünkü konumuz neydi çocuklar? Turpun içine bal koyarak öksürükten kurtulmak. Hele şu kış döneminde kuru öksürük herkeste var. Biliyorsunuz pandemiden çıktık ve virüs falan derken biraz daha farkındalık videolarına çekmeye devam ediyoruz. Evet. Şimdi yöntemimiz nedir? Kuru öksürükten nasıl kurtuluruz? Tabii ki öncelikle doktora gitmek ayrı bir konu. Doktora gitmemiz lazım. Ama evde de boş durmamak lazım. Nasıl bir öksürüğü organik bir şekilde sağlıklı yaşayarak ve bunun yanında bal tüketerek de kurtulabiliriz. Evet, fazla uzatmayalım. Şimdi turpumuzu gördüğünüz gibi oyduk. Tabii ki bunları çöpe atmadık. Bunları da yiyeceğiz. Ve bir tane küçücük kavanozumuz yine ilaçla alakalı bir tane bunun içine dolduracağız. Ama önce bu turpun içine balımızı koyacağız. Yayla çiçek balı Kars'tan geldi. Çok özel. Dibinde kaldı. Ve ne yapıyoruz çocuklar? İçine bal koyuyoruz. Hadi koyalım bakalım. Hadi önce Meryem, hadi sen. Sonra Meryem. Açayım. Evet. İçine koy bakalım. Heh. Bismillah dedik. Başladık. Tamam. Şöyle. Şimdi Esma Hanım sen gel. Ben yiyeceğim bir kere. Onu da ye bakalım. Evet. Arkada bizim bebiş var. Evet. Tamam. Ben onu dolduracağım şimdilik. Bekleyin bakalım. Tamam. Burada bir yaramaz var ve meyveleri yere atıyor. Annesi görmesin. Oh oh oh. Evet, hemen döndük. Çocuklar doldurdunuz mu? Aynen. Aferin. Kavanozu bitti. Bunda bal şerbeti var. İçindekileri. Evet. Aynen. Sen de mi çıktın sandalyeye bakalım? Hadi bakalım. Evet ablalar. Gördüğünüz gibi kestiğimiz kapak diyelim. Tencere kapağı. Şöyle. Tencerenin kapağı gara. Seninki benden gara gibi bir şey oldu. Tamam. Bu şekilde bir gün boyunca bekletiyoruz ve içindeki bal sulanıyor. Ve ne oluyor? Bunu öksürük şurubu niyetine içiyoruz. Allah şifa versin diyoruz. Allah'a emanet olun. Selamlar ve saygılar.